dag ætlum við að fjalla andhverfur hornafalla. Það föllin Arkkos, Arksýn og Arktan. Hvernig þau eru skilgreind og helstu eiginleika. Þegar við lítum á graf falsins sínusvegs sem skilgreint er á öllu R, þá sjáum við að þetta er eins og alda og að þetta er eins og alda þá eru öll gildin, eins og lemins, bara einn. Tekin óendarlega oft. Sérlagi er þó sínus ekki eintækt fall því þeir að það er ekki hægt að skilgreina andhverfu af sínus eins og hann er. Eins og er ef við horfum á sínus bara til þeim nálægt 0 og skoðum bara svæði hérna þar sem hann er vaxandi, stranglega vaxandi, hann allmest frá 0 upp í pi aðra og frá líka 0 niður í mínus pi aðra. Og akkurat á þessu svæði er sínus vaxandi, stranglega, og mitt eintækur. En ef við horfum bara á þetta bil, þá er hægt að skilgreina fall með alveg eins og sínus, þegar hann bara skilgreindur á þessu bíli. Og, og það fall er vissulega eintækt, mitt stranglega vaxandi og þar með eintækt. Og þetta fall ætlum við að kalla sínus af x skrifað með stóru s til aðgreiningar frá hinum sínum. Þetta er það sem heitir einskorðun fallsins við þetta bil og einskorðun það þýðir bara fall sem er skilgreint eins og sama fallið, sem sagt stóri sínus af x er alltaf sami og litli sínus af x, þar sem það er skilgreint. Og já, þetta heitir einskorðun. Og þetta einskorðafall hins vegar, af því það er eintökt, þá getum við skilgreint andhverfu af því. Og það er það sem við ætlum að gera. Þess að tökum þetta fall, stóri sínus af x og skoðum hvernig andhverjan á því myndi vera. Jú, andhverjan á því, hún snýr í rauninni við þannig að hún sé skilgreind með skilgreiningamengi frá mínus einum upp í einum og endar í mínus pí örum, deltum pí og upp í pí aðra. Þannig að þetta er skilgreind þannig að mínus, milli mínus einu eins og upp. Og frá mínus pí öðrum upp í pí aðra. Og ferillinn er fæst eins og ferillinn fyrir stóra sínus af x. Ég bara speglaði hann línuna y eftir x. Þannig hann ætti að vera einhvern veginn. Svona. Þetta er sem sagt graf fyrirfallið ark sín sem tekur gildi eða sem er skilgreint á mínus einum og fer yfir í aðra. Okay. Þannig skilgreinum við ark sínus. Okay, og eins getum við gert fyrir kósínus. Kósínus aftur er fall sem er ekki eintækt. Bara alls ekki eintækt, tekur öll gildin óendanlega oft. Hér hins vegar, ef við skoðum bilið akkurat í kringum 0, þá er ekki hægt að finna því miður eitthvað bil í kringum þar sem kósínus er eintækur af því að mitt, hann fer hérna vaxandi vinstra megin og minkandi hægra megin. En ef við skoðum kannski bilið frá einum niður hérna, niður í pí aðra og niður í pí, þá er kósínus einhalla minkandi hér, stranglega minkandi, og sérlagi inntakur akkurat þetta. Og þess vegna, ef við skilgreinum þá, fall sem lítur þá bara svona út, er eins og kósínus, að búa að klippa hann það niður, þannig að hann sem bara skilgreinum á 0 í, þá getum við skilgreinum fall sem er kallað, rétt eins og áðan, bara samanafninni á bara með stórum staf í byrjun til aðgreiningar og er það með einskorðaða fallið og hér við bilið frá 0 upp í pí og þessi kósínus hérna með stóru sé er skilgreindur þannig að kósínus x sé aftur og venjulegi kósínus af x þar sem hann er skilgreindur. Okay. Og þá ef við horfum bara einmitt á stóra kósínus þá er hann hérna þá er hann einmitt andhverjanlegur og
sú andhverfa hún verður skilgreind hérna af því að kósi svarpar hefur myndmengi frá mínus einum upp í einn þá mun skilgreiningamengi andhverfuna verður frá og af því kósi stóri sé er skilgreindu frá 0 upp í pí menn hann varpast frá 0 upp í pí og svo fáum við grafiðið mitt með að spegla þessu grafi línuna össrón og einn þá verður einhvern veginn svona. Og þetta er sess að, þetta er graf falsins ark kós skilgreina á mínus einum upp í 1 yfir í 0 upp. Ok. Svipa eftir við þá að geta gert síðast en ekki síst fyrir fallið tangens sem er skilgreint allstaðar r fyrir utan akkurat punktana pí aðra, mínus pí aðra og all 8 tölu í tveimur framvegis en ef við veljum eitthvað heppilegt bil til dæmis bara bili hérna frá mínus pí upp í pí og klippum út úr tangens þá myndum við fáum við tangens með stóru t sem ætti að hafa graf sem er svona tangens með stóru t frá mínus pí upp í pí og varpar yfir á r átækur af því ok, þá ætti graf andhverfunar það ætti að einmitt vera skilgreint á öllu r hann varpar yfir á allt r og af því tan með stóru t er skilgreintur frá mínus pí pí öðrum upp í pí aðra þá ætti andhverfan arctangens að vera skilgreintur hérna, að varpast yfir á þetta bil þannig að grafið þetta lítið einhvern veginn svona út og þetta er sem sagt graffalsins ark an sem varpar r yfir á bilið mínus pí aðrir aðra ok það er svoleiðis já, þetta var síðasta arkarfallið sem við erum tilkynna þá ef við fjöllum aðeins smá reiknireglur fyrir þessi arkföll þá er mest áberandi það að arkföllin þessi er öll skilgreind sem andhverfur fallana stóra sín, stóra kós og stóra tan og einmitt það sem andhverfur einmitt uppfyllað er að með svo stóra sín af stóra ark tan stóra ark sín meni af x ætti að vera jafnt á x eða það er þannig sem andhverfur virka það er stytta hvor aðra út bara já, til þess eru andhverfur þannig að föllin hérna niður kliftu eða einskorðu föllin sínkostan uppfylla þessu þægilegu einleika en síðan en hins vegar með þessi sínkostan stórum stöfum notum við náttúrulega ekki mjög mikið í okkar daglega lífi fyrir utan bara hérna til þess að skilgreina arksín, arkos og arktan þannig þá er spurningin með venjulegu hornaföllunum, hvað gildi þá? Þetta gildi allt saman, þess að sömu reglur, nema bara með sínkos og dan. Hægra megin, nei vinstra megin meni, það er já. Hægra megin hins vegar, ekki svo gott. Þess að þetta mitt, ef ég set arksin inn í arkarföll inn í venjulegu föllin, það er allir góðu. En að taka hornaföll fyrst og gera svo arkaföllin þá fáum við ekki endilega alltaf út að sama þess að vegna þess að í raunni og það er í raunni fæst bara út af einskorðunni þannig að við hugsum hérna að við værum með til dæmis x bara hérna einhvers staðar setjum x í aftur til dæmis bara mínus mp fjórðu fjóðu pí þá er ark sín af x þá er það bara hérna nei, afsakið þá er sín x byrjum á því byrjum fyrst á sínus sínus af x, það er bara rótin á tveimur deilt með tveimur fáum svo sláin í vasareikni arksín
af þessum sinus af x af rótina 2 delt með 2 sláum það inn og fáum í fjórðu. Hoppa boi, það er ekki aftur x. Ástæðan fyrir þessu er að hérna sláum við inn sem sagt töluna mínus 5 í fjórðu sem er ekki inn á bilinu hér þar sem stóri sínu sem var skilgjendur. Þannig að við tökum bara einhverja tölu hérna utan við þetta bil, metum sínus af því, fáum hérna einhverja tölu, rótina af 2 deltum 2 og það sem síðan arksínusin gerir er að hann fær hérna inn töluna rótina af 2 deltum 2 og arksínus gefur okkur hér í fjórðu. En já, sjáum við þess að hérna á myndinni hérna niðri að hvað sem við setjum inn, milli mínus eins og eins, inn í ark sínus, þá er hann alltaf að fara að skila okkur einhverjum sem er milli mínus pi annara og pi annara. Það er bara allt myndmengið okkar. X er langt fyrir utan þetta bil, þannig að ark sínus er aldrei að fara að skila okkur neitt þar inni. Það sem ark sínus er hins vegar að fara að skila okkur er talan sem er hér, sem er pi fjórðu, sem er sem sagt eina talan inn á þessu bili sem hefur sama sínusgildi og x-ið okkar. En talan með sama sínusgildi þarf ekki að vera með sama x-gildi og við byrjum með. Og já, þannig að arksín af sín x þarf ekki að vera jafnt á x og sömuleiðis reglurnar hérna hægra megin að af svipum ástæðum eru arkaföll almennt af venjulega fallinu ekki endilega að gefa okkur akkurat upprunalega gildi. Það þarf að passa sig á því, en einmitt vinstri hliðin, það er bara góðu lagi.